waya kondo watele bile garinge go mo me mo kwambile nyan garinge mo kujile kwetu mo kwambile mbagala tele ja kunya nan mina bulunda nan kubangile kwa musanga no kwambile mbagala sanga men nyempi wala ri kuma bakai bendenda mugolo makau lengilumu kigumu na ya kubanjira ntengu leli nye ga ya kubanjira tungulu kigumu na ya kubanjira ntengu pomwena kasubuka hweka hamai munda mwaka subu bangula menda mujim kimemu kenenda ngenda mukongo bileang mabaka tari nyemba ngenda mukonga tanda yonse ngai nebe nya nai mina bulun kwa mugwanja de wo kumijima kwa menda kamo kunyongolo milima ka weli majin wakaleba wanja de watejo bileang mwina gangolo ngwanyi mwina musam kigani mwina mukenga chimbiya ngabigire mwanye mbo chimwanyi mujile bileang wokumatumba kwanza bali wala ri mwabagai kikumatu minyiga nyembo batuka hambere ushinda mena nyembo wela munzu ushinda mena nyembo ngai gene ndenge mukongo bileang gwakade milemba kabamba kaje bihombo jagu milemba jaje bampo neba ngubisamba binayi bitonde wachitanu bicha mwina galende mwina mushiyani mwina nzeko mwina kavidani mwina ndaya ngai nenda muchinkila mugawo bimuga tonto kali katonta magai bali fere mitegele kubyanzi ngwa mwanda muguma wa mulombe ngolongola wa musanga mwetu mwa mwima na muchibanda kumboni katangala wabo tumemugwe nenda mugonga bilenga ngai nenda ogompeleka kumwenga kuti mina mwenyi bakamusansa mai nzole mutoka bamwele kuja nimwa musabo bamulonda nenda mbikile bakwa kanyenga moyo mbali banyenga moyo buchamu kutandane mugazi kabengele mudiye mugazi katomala kenda mushinga kuke banzole mutoka mwakamulonda nenda fulanga jiku miyaka mbomba nayi ngai nenda ngenda mugonga bilenga kwa chibika chonzole kumina ilonga anabukwa matunga bobo konzolul kubashia bamula jacho bangu konsombola mai kanyanga bibal kulima beja bente ka kuiga nawo bitele togo mbele kubisosa ngudi batoka bakwile kunshinga bafika mbaba kwile kubyondo ngala chimanga nikanyuma mugaleng kumema kwenende ngenda mukongo bilenga kwasha banza kwa maka tundu kumai nguluwe mbalo kulabila bana lele ndolo kadilwa binanike nya nenda kumambumbu mabwenga ati kubonde helele bubana cyanga takumugadi nikibambale baloji mbigile wongolo wali cyanga mulum mwakanya ni bidela wangwanga mwaka buyi ni nyuma kunyanga nikayoka ni myakulundaye ngai nende kulitida buma kubina wong kumishimi kwansaka wachitenga ngobu ulanzu bukali mwamwaji bashibele zoli kube kumbanyanga byemu kumema nende ngenda mukongo bilenga ngai kwa muneshimba ngenda mukongo bilenga ngai nende nyana nyune bulonda wanshimba mulonda likama kimugwa mwanza undi mbikilao ngai nende wahunga longa nyonyi bali bamanya tunyonyi mumene kumenya kalanje nikangela mbi kwa mbaba tumba vile batumba tubonga balebela mbabendele kumikombo babitumba bendele kutubwenga ngai nende nyana nyune bulonda kwa chongo nanga vita muna mulamba bali bovola mpenga ni moyo kumeso bali bovola mpenga mina kumba kulengela nayi ngwashabanza kumba mudilako mema kwenende ngenda mukongo bilenga kwa mulambule wa mwasende sombe mulambula ntamba temba kulambula mfari mfari byatonde balambule ni kale sikawanda ufile mugeba ni ngoyi malemba ni malamba ni kabe musenje kwinagi kutwata mi kwa mafanga kibindi mushalo kona kumwishi kwa mwamba kangula ngoteje bilenga muliko kama ile mwamba mwamba kahende moto ngai nende nyana ngwine bulondi uja kwa shego chile mugonga ni kubunji wansenga kumema kwenende nyana ngwine bulondi chikala chilumba wala kumwabagai tumba muteba ndaka mulungu buji watulenga jimulundo mina kayomba mwamujifinga mwacho wa mwacho kunzu buya mayeba kubina mpenga nzukuni misombe isamina bantu moyo ngobo kwa muzanza mi wachon wele chine na kusamuna chibali ndolonda kulala chibunyanga maboyi ngai nende nyana ngwine bulondi kala mi gombo teje bilenga kala ni bugalenga bwini mwina butalani mwina chomba ngai nende ngenda mukonga bilenga kamilolo kanisha bagalenga mala ngai nende nyana ngwine bulondi kwa chanzo la mwanza mwatambo galemba nchabutomba mukwaga sana lusele tumeme kwenende ngenda mukonga bilenga umutwa tunga nyana ngwine bulondi kandi wala ari kumwabakai ndinende ngenda mukonga tanda yonse kwa chanzo la mwanza mwatambo galemba tumeme kwenende nyana ngwine bulondi toya gondolo wateleje bilenga ngenda mubaba tabilenga ndinende kumuta wali tungeko mwama kumwana mwakumujila mwaji kakona umulibo lilyambula libonali liwa bunya kunona milonda yinga bili yakunona mihai tumema kwenende ngenda mukongo bilenga yakutuna nyana ngwine bulondi yakutuna ngonda la bombo wachaba mundu baba butu kumbina bo munyu mubigilangu makubile mwina wenda ngai nende kumutwa nyana ngwine bulondi yakutuna walukenga lwa mushenga yakondolo wateleje bilenga ndinende kwa mkwanga mbombo ngo munyanja gato kwina agikwelela munyanshi chon wele chine na kusamuna chibali kamba jakanyuka ni kamba shimboyi bali bagonza mbachonza wachonza bali bafika mbamwina ilonga bali bafana mwa kuchinda limini tumema kwenende nyana ngwine bulondi munyu mgobilangu makubile simwina wenda yakondolo wateleje bilenga bali bagimbuke kanchongo mwina mishenga kade milemba kabamba kashe byom munyu ngobilangu nyana ngwine bulondi ndinende kumuto walitunga omwe kumona mwa kumujile bilenga yakondolo wala ari kumwabagai bali nende nomula mabilenga jinalisa walukengeli wa mushenga
ngale milemba kabamba kaje bihom ya kumilemba idade bampo ine ngubisamba binayi biton ngati usimune ilong udwa kubashia bamula ja kibang konsombole mai kanyanga bibali kudumabe jabente ka kuika nawo bitele togombe dikubisos ngudi batoka bakwile kunsheng bafika mbaba kwile kubion kumema kwenende ngenda mukongo bile ngabikili wakompole takumwen mwene muchingu tumumabo mugine kubikila muntu kwa mutombo sambo kwa wamaseng kwina kunyise ko bondelian titakala milemba wala kumabagai ya gondolo ngolukenge lo mushing badinende nongula mabile ufika mpale kwengelela magai ulimezo naminga semela manje mushingu namujingila nyoko kodom byanze ni magasabi amwana ulelele ya gondolo ngenda mujile bile ngila kala milemba kabamba kaja byom tuzeda kumilemba jade bambo ine ngabikili wa muchingu tumumabo bakutuno kumeza yajikuli mutoyi titakala milemba wala kumabagai badinende nomunda mina bile akushiri kumabagai. Félicitations. Parce que tu as bon munyuko. Anu mwabeho, kwino kuyibala mumiganda.